Jamatia somaj aswk bosor kwdwkma Jamatia somaj khalaiwi phaimani. Tabok swk jora kuno party ni wngwi thaisa phano borok kok saya kho. Omono Tiprasarok, o Tipra hani bwsarok buchiwani bata tongo. Taising chini je takhuk okra samani. Amo kwbwi kok. Kintu party o nirok Jamatia Debbarma wnglai tongmani. Amo to tabokni kok ya bwle. Omo to TUJS ni amolni simino party o Debbarma Jamatia wnglai phaijak. TUJS phuru Nogendra Jamatia president post manani odhikar tongmani. Kintu bono rolaiyawi Debbarma rok je minorities Bijoy Rangkhol no rolaiwi jepha phano majorities Debbarma rok domki somki khai choleroi phailaimani amo kwdwkma no chwng nugwi tongo. Kintu chwng mungsa thaisa phano phwngya kho hai se. Tabok bo haino jei Tipra Motha o kuno ekta Jamatia kaisa YTF ni post, working president post o kwrwi, general secretary post o bo kwrwi. Chinta khainai le. Omo ki Debbarma party de hosinai? Naki ba Tiprasa party de hosinai? Naki ba wanjwi bai milijak party de hosinai? Omo to tam sasinai, amo palsi maliya jat si kwlai tong ble. Hingke o jinis tano to sadharon borok buchinani nang tongo tabo. Oro bisingo tei Jamatia hodano se target rokhe khai tabo kok samani. Omo kintu thik ya. Jamatia no target khaiwi no tini Rampada Jamatia, Patalkono Jamatia no kasowi meeting khlai rwya wnglai tongo. Twmani ba BJP ki chini Rampada Jamatia, Patalkona simi de BJP khaiba? Debbarma o se kwbang kubule BJP ni MLA tabo. Je tani bagwi borok no khe nirok kasoya wng tong. Tar mane oro Jamatia Debbarma hwnwi khaklai tongo, omo poriskar kok. Omono sadharon borok rok buchinani dorkar tongo. Bo bagwi chwngbo Jamatia rok bo haino chini Jamatia neta no tisani praitbo ready mangnai hai se bwskango. Bwswk kok saino ang kok kwchar kaham.